السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده يا شباب هنحل التست اللي في نهاية يونت 4 زي ما عودناكم. خلصنا اليونت نحل التست، يلا بينا. يقول لك it wouldn't be nicer، هيكون شيء لطيف منك to smile، انك تبتسم، than اكتر من انك pout يعني تكشر. question التاني when the boy insulted her، لما الولد أهانها she frowned، كشرت بس كده بقى بوشها كده، لكن pout كده شبه البيبي using the lips. her father here for upsetting her mother، scolded، بابا زعق لها لأنها ضايقت مامتها. It's too late to apply for the job now. I suppose يعني أعتقد إن الوقت ضاع إن إحنا نقدم على الوظيفة دي دلوقتي. 5 How much time do you spend your homework؟ طبعا يا جماعة الفيرب spend أي فيرب بيجي بعديه في نفس السنتنس الجملة بياخد ing. How much time do you spend doing your homework? I couldn't cope with يعني أواكب، أساير، أتماشى مع all the homework I had. 7 You should work on to a plan، لازم تشتغل على خطة. I mean you should make a timetable، تعمل جدول، خريطة زمنية. علي brought food we already have a lot. علي didn't have brought، ما كانش ليه لازمة يجيب بس جاب، عندنا ياما. we didn't have a test today، ما عندناش امتحان so we didn't have to revise for it، كانش ليه لازمة اننا نراجع وما حصلش. poor هاني had to go to the hospital امتى؟ yesterday، لان had to past necessity ضرورة في الماضي بمعنى كان لازم يدخل المستشفى after he hurt his hand، بعد ما جرح ايده. بعد كده بيقول لمعاليك منى to take her sunglasses because it was cloudy، يبقى didn't have to take، كانش ليه لزوم انها تاخد النضارة لأن الجو كان مغيم فتاخد نضارة الشمس ليه؟ يبقى didn't have to والinfinitive و didn't have والPP both الاتنين معناهم ما كانش ليه لازمة، بس didn't have to والinfinitive ما كانش ليه لازمة وما عملتش الحاجة زي ما كانش ليه لازمة تاخد النضارة وما خدتهاش. didn't have والPP ما كانش ليه لازمة بس حصل، زي ما هنا قلنا didn't have brought ما كانش ليه لازمة نجيب أكل وإحنا عندنا بس جابه. I forget to email my cousin today. It's his birthday. I mustn't لأن دي inner obligation. The sign in the park says that people walk on the grass. السؤال ده فيه غلطة، المفروض mustn't. The students needn't have written. needn't have والPP يعني حاجة ما كانش لسه ليها لازمة وحصلت زي ما قلنا، ما كانش ليه لازمة يكتبوا النوتس، الانفورميشن كلها typed for them بتطبع لهم. In school last week why you have to do PE؟ why didn't you have to do؟ لأن last week الموضوع في الباست. You study well to get high marks. You must be strong advice. طب ليه مش should يا مستر؟ أنا هيقع عليا harm أذى لو ما ذاكرتش. In a persuasive essay، السؤال ده كنسله مش عليك دلوقتي. وده كمان وده كمان كل ده وده كمان كل ده كان في الاساي. على فكرة الناس اللي بتسألنا يا مستر واحنا مش كتبناش اساي، حضرتك خش اعمل داونلود لامتحان السنة اللي فاتت واللي قبلها
في ثالثه ثانوي كان بيطلب مننا من 3 سنين تكتب essay 280 words 280 كلمه، يعني about 35 lines 35 سطر. بعد كده اتلغى الكلام ده، ولا بتكتب باراجراف حتى، بتكتب 6 لاينز ب 6 ماركس، 6 سطور ب6 درجات. ده المطلوب منك السنه دي واللي قبلها واللي قبل اللي قبلها. خشوا شوفوا الامتحان، نكتب 6 جمل بس وهنتدرب عليهم واحنا ماشيين باذن الله. 6 جمل بس. هنمسك بقى كل المواضيع بتاعت يونت 1 ونكتب عنها، يونت 2 ونكتب عنها. والاسئله دي كانت على الاسي فاتكنسلت، اتلغت، مش عليك. بعد كده عندنا reading، بيقول لك فوتوشوب فكري. pictures do not lie right. الصور او الصورة ما بتكذبش، صح؟ wrong sometimes they do. غلط، احيانا الصور بتكذب. images taken with a digital camera can be altered يعني changed، ممكن اغير الصورة. with computer programs like Photoshop you can combine 2 or more images. ممكن تجمع صورتين أو أكتر. It's easy to do. الموضوع سهل. And the photo والصورة looks real، بتبقى حقيقية. Sometimes the result can be funny. ممكن النتيجة تبقى مضحكة. For example, you can put your brother's head on the body. ممكن تحط دماغ أخوك على جسم شخص تاني. Imagine a photo of an official taking cash from a dishonest man. أو نحط صورة راجل official مسؤول رسمي بياخد فلوس من شخص غير أمين، بيديله يعني رشوة. على فكرة الرشوة اسمها bribe، أعوذ بالله. If the photo is real that's one thing, but if it's fake، لو الصورة مزيفة the official's reputation، سمعة الموظف الحكومي ده is ruined، هتتدمر unfairly، ظلم. But now there is a way to tell if a photo has been altered. في طريقة بقى أقول لك الصورة دي حقيقية ولا مزيفة. هاني فريد a college professor، دكتور جامعي، recently invented software that detects fake photos. عمل برنامج بيتعرف على الصور المزيفة. Here is how it works. Every digital photo is made up of pixels. كل صورة معمولة من عدد من البيكسلز. Each pixel represents a small piece of coded information. Farid's program looks for the pattern of pixels in the photo. بيبص على أنواع البيكسلز اللي في الصورة. A photograph that hasn't been changed shows normal patterns. A photograph that has been changed shows abnormal patterns. الصورة اللي ما اتغيرتش بتطلع انواع البيكسلز عاديه نورمال. طيب الصوره اللي اتغيرت بتبقى abnormal غير عاديه. Many distressed people call Farid looking for help. ناس ياما وقعت في مشاكل اتصلت بيه ساعتها. They say they're victims. قالوا ان احنا ضحايا of Photoshop fraud. الفراود ده الغش او التضليل بتاع برنامج الفوتوشوب. For example, a Brazilian model once asked for Farid's assistant. She claimed that a dress company, شركة فساتين, put a photo of her head on the body of another woman in an ad. يعني أخذوا وشها. Farid provided the proof. أثبت بالدليل. She needed to force the company to stop running the ad. وأجبرت الشركة على وقف الإعلان. You gotta love this job. Farid said if you've supermodels calling you, طبعا هتحب الشغلانة لو المودلز اتصلوا بيك. How can you tell if a photo has been faked? كلمة normal وكلمة abnormal الاتنين antonyms. Is something that tricks or cheats الشخص. الشيء اللي بيخدعك أو يغشك ده الفراود، التدليس، الغش. ايه المين ايديا بتاعت الريدنج؟ ان الفيك photos can ruin people's reputation. A new software program can detect fake photos. A model says she's the victim of fraud. Different uses of digital photographs. لأن في new software program can detect fake photos. Which sentence expresses an opinion? Fake digital photographs can ruin people's reputation. Many people say they're the victims of fraud. With Photoshop you can combine images
You gotta love this job. ده الأوبينيون رأيه. فريد the program looks at in photos. بيبحث عن ايه في الفوتوز؟ الباترنز، انواع البيكسلز. فريد the program can be used to detect changes made to a photograph. اي تغير اتعمل على الصورة. Photoshop is a name of a computer. طبعا ده سوفت وير. بعد كده عندنا الترانسليشن. بقول لمعاليك كانت مصر من أوائل الدول في الشرق الأوسط التي وفرت لقاح كوفيد-19 لمواطنيها، وقد عددت من مصادر الحصول على الأنواع المختلفة منه، كما أنها وفرته بالمجان. Egypt was one of the first states in the Middle East. المفروض countries، هنستبعد state. To provide a COVID-19 vaccine to its citizens, it also made many sources of obtaining, much more sources of buying different types of it. الحصول مش buying, obtaining, and provided it free of charge. تعال نشوفوا دي. Egypt was one of the first countries in the Middle East to provide a COVID-19 vaccine to its citizens. It also made many sources of obtaining different types of it and provided it for أو free of. المفروض ناقصها هنا كلمة charge. free of charge يعني مجانا، والإجابة دي. هنا الغلطة هنا وهنا في state وهنا في buying، هي obtaining معناه الحصول على. بعد كده الاسي ده طبعا خلاص اتكنسل، بقينا بنكتب 6 sentences. وبكده شباب خلصنا تيست 4 الأسئلة اللي علينا ستيل لغاية دلوقتي في المنهج. اشوفكم بإذن الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله.